Ripengrang, na·sima sakantiko ia ES Learning YouTube channel-ona rimchaksoa. Dagiming da·alba ra·bataenga na·simangna ian fishing competition-nikon. Ian Do·bakol Bajengdoba, North Garo Hills. Ian date 17 tariko ong·etanichim, indiba iako cancel ka·aha. Iako ra·doaha da·o. Dagimingna August-ni 5 tarikona iako ra·doaha. Ripengrang, dagimingna entry fees-de ian 3000. Prize-rangde first prize lak 5, second prize lak 3, dagimingna third prize lak 1 adha. Dagiming iachi consolation-rang group A-na 20000, 20000 sak 10-na. Group B-na ong·aha 15000, 15000 sak 15-na. Dagimingna group C ong·aha 10000, 10000 sak 20-na. Dake iano consolation-rangko donsoman·aha. Dagiming iano lucky draw-rangba donga. Lucky draw ong·aha 100 ticket-ni dam. Dagimingna first prize ong·aha 20000, second prize ong·aha 15000. Dagimingna third prize ong·aha 10000. Dagimingna organize ka·enggiparang Masalenga Fishing Group. Dagimingna advance booking-na ino contact number-ko on·manaha. 9366573526. Dagiming ge·gitpin contact number ong·aha 9863128009. Ia contact number-rango na·simang advance booking-rang ka·sona gita bisimang number-rangko on·aha. Dagimingna iano niamrang donga, ia niamrangkode na·simang nie ma·siaigen, na·simang niaibojok. Dake da·o an·ching pokriko ba digiko niangskana. Dagimingna ripengrang, ia pokri ba digiode na·tokrangkode da·on dipet watkuja maina date change ong·ani gimin. Dagiming da·o ja·mano na·tokrangkode watgen ine organizer-rangni aganani gitade bisimang pickup 5, pickup 6-rang na·tokrangko watna am·engana. Kuntel 7-rangni gita na·tokrangko watgen ine aganenga. Dagimingna bisimang jensalo na·tok watgenok unon video-rangko, na·tok watani video-rangko na·simang niksona gita man·gen. Dake na·simang gital mande ong·genchim ong·ode subscribe ka·na gualnabe, like, share, comment ka·bo. Dagimingna changgipin video-rango, gipin video-rangko niangskana. Dake nisoenggipa sakantiko mitelbea, mitela.